I was originally gonna do live to make you spoil what he thinks about us, but I knew if I didn't make most of it, that Dying Old Man would be sad, so here is make the most of it comparison. Mi baš guštamo u domu, to što djeca smo. Mi baš guštamo dok sve to ne iskoristimo. Kad u kvartu smo, zujimo malo tu. Svi misle da smo šljam, pa nam zovu buriju. Ali sad izvučemo jer pločnik ovo je. I nije ovo šuljanje, već samo stajanje. Ne nosim se ko ni kravatu ja. I hlače spadnu mi alfa sa sam. Izgledaš kao da su ti presadili nogu jazačara. A da, pa ti... A kad me bez, tek se nađu krene suzica. Mi baš guštamo u domu, to što djeca smo. Mi baš guštamo dok sve to ne iskoristimo. Smijem ja jesti, pucko pravi ću biti. Jer još beba sam, a mamica to voli. I ne muče ni malo mene kalorije te. Jer tu hranu svu tijelo moje samo usiše. Previše. Zato nije briga za kvarne zube još. Izraši meni novi, ove bacit ću u koš. Druge stvari red, ja sam svako med. Otkud ovo sve? Skoro da mi je red. Ne trebaš se brinut gdje su plaća i keš. Samo trpaj u kolica sve što želiš jest. Jer dok si dijete ti, svako će te mazit. Ali ponekad život zna te pregazi. Guštamo u domu, to što djeca smo. Mi baš guštamo dok sve to ne iskoristimo. Ne beremo brigu jer ne radimo. Možemo ljenčari dok se klatarimo. Učena svještina, niti stručna sprema znaš. Jer nigdje ti nemamo i briga nas baš. Viška vremena, zbilja imamo. Što to radite? Kuliramo! Što to radite? Uživamo u besposlici. Ne možete biti tu. Zašto? Zato što vas pogled na našu slobodu vrijeđa. Ne, mali, morate se maknuti jer... Dok si momak mlad, gripa kul je stvar. Mama grlite i ne moraš ići u školu bar. Doma gledaš TV i ležiš cijeli dan. Kad neko nešto pita, kažeš makneš van. Jesi dobro? I nisam kriv ja što ispadne baš krele. Gluposti te radim jer mrzim spike zrele. Dođe nam iz ovog jer imamo mi maštu. I koristimo je sada, kinemo od mastu. Jer kad si dijete ti tad možeš sanjati da bićeš ninja zubar ili reda krila čuvar. Možeš sredit metogatora za 100 tih oštrica. U svemu biti najbolji, imat puno more petica. Pod vodom naći dvorac na konju od kristala. Sredi zla bića s novim laserom od zlata. Letiti po svemiru u pulsarskoj raketi. U prošlosti ću učiti pretke pirueti. Nemamo brige, mini planove za srednju. Jer super moći robotske zamijenit će nam nju. Smijem maštot kako nisam revolvera šlog. A ja se smijem nadat ojačat svoj prsni koš. Mi baš guštamo u to što djeca smo. Mi baš guštamo dok sve to ne iskoristimo. Dok smo djeca smemo to, stalno da se igramo. Zato sad se trudimo da iskoristimo to. Koračamo po bloku, sada kod tržnjaka smo. Svi misle da smo problem pa su plavce pozvali. Ali izvukli smo se jer to je javno mesto. Ništa nismo razbili, samo smo tu stajali. Nemam ja odelo, kravatu ne stavljam. Obučem se dok žmurim i opet super izgledam. Izgledaš kao da ti je presađeno noga od jazavičara. Ma stvarno, kada ne znam da odgovorim, plakanje je opcija. Dok smo deca smemo to, stalno da se igramo. Zato sad se trudimo da iskoristimo to. Sad više smem da jedem, od viška glava mene boli. To bebeći je stomak, mene takvog mama voli. Koliko je kalorično, to uopšte ne znam. Jer ja sam samo dete, imam brz metabolizam. Previše. Što se ne brineš da će zubi da ti propadnu. Koga briga ako ispadnu ispod novi rastu. Svašta dobijam jer ja mnogo sladak sam. Odakle tokle pokloni ja stvarno ne shvatam. O novcu ne brinemo, ne zanimaju nas cene. U korpu samo ubacimo šta se nama jede. U životu deteta sve je magično. Ti još ne znaš, ali posle bude tragično. Dok smo deca smemo to, stalno da se igramo. Zato sad se trudimo da iskoristimo to. Za nas nema brige jer posla nemamo. Možemo da sedimo ceo dan da dremamo. Nemamo portfolio ni dan radnog staža. I baš nas briga kada sve plaće mama naša. Koristimo vreme samo za ubijanje. Koliko je sati? Vreme za opuštanje. Šta vi to radite? Uživamo u tome što nemamo posao. Pa ne možete da ostanete ovdje. Zašto? Zato što prizor naše slobode povređuje vaše odrasle osjećanja. Ne, mali, morat ćete da odete zato što... Kada si još klinac možeš da razboliš se. U školu tada ne ideš, a mama grli te. Ceo dan u kući kanale okrećeš. Kad neko dođe da te vidi ti se zakašlješ. Jesi li dobro?
Mogu da se glupiram, sa svima da se šalim. Ako nešto mi je smešno, ja to uvek radim. Ne treba nam izgovor, maštu smo uključili, sad koristimo to da bismo se izvukli. Jer kada si dete, svašta sanjaš ti, da budeš ninja zubar ili čarobnjak krilati. Ajkulo medo gatora, da mače pobediš, u svemu da si dobar, nagrade da osvojiš. Pod vodom tvorac, morski koljić, kristalni sireno, od Ajkule da spaseš uz pištolj laserski. Po svemiru vozimo raznorazne ture, pa nazad u prošlost u park iz toba jure. Nije nas briga za obrazovanje, kad robot nam daje znanja ništa manje. U redu je što sanjam da sam kauboj ludi. I što se ja još uvek nadam da ću da razvijem grudi. Dok smo deca smemo to, stalno da se igramo. Zato sad se trudimo da iskoristimo to. So which dub is better? I'm immediately saying Croatian, and I have my reasons for it. So let's start with the singing, or I should say rapping first. In the Croatian dub, the rapping, oh my god, 5 stars automatically. Like, why are the voice actors rappers? They should become rappers, because the flow is actually so fucking good. My ears feel comfortable. My brain itches right from the rapping. Oh my god, I want to go to heaven. Now, as for the translation, I would give it 4 stars. Now, it's not exactly perfect, since the translation in the Croatian dub is really wonky sometimes. I don't know how else to describe it, but I do like the fact they follow the rhyme scheme in the English version, because the part where they are at the mall, right? So the rhyme scheme for that is rhyme A, and BB, and the Croatian also used rhyme scheme A, and BB, but the Serbian dub just used a different rhyme scheme AB. Speaking of the Serbian dub, for Serbian dub's rapping, I am giving it a 3.5 out of 5 stars. I'm very confused with the vocal choice of their rapping. They sometimes keep Gumball's voice really deep, Darwin's voice normal, and then Gumball's voice in the Serbian dub just goes back to normal, and like, just decide what voice you want to use, because like, why? Also, the ending part, I didn't like the ending part at all. You know how in the original, Gumball and Darwin are supposed to rap together, not split up. Also, Darwin took most of the lines from Gumball in the Serbian dub. I am really confused. Now, as for the translation of the Serbian dub, I am giving it 3 stars. I was gonna give it 2.5 stars, but that's because I didn't understand the Serbian slangs until I researched some of them. So I raised it up a little bit to 3. The translation of this dub is, I mean, it stays true to the original, it's just that sometimes it feels a bit, how should I say it, confusing, I guess, wonky even, I'm not sure, but that's just my opinion. So in conclusion, as I said already, Croatian is better. Do I agree with the score? Well, I would rise up Serbian to 7 if I could, but I can't because, well, let's just say Serbian Darwin kind of fucked up the ending. If he didn't, then it would have been a 7, but still. Croatian is better, it's just, in Croatian the flow is better, the rhyming scheme is better, the lyrics are a bit better. Notice on the bit, since like I said, the translations of these dubs are wonky. And yeah, before I end the video, I just want to say you guys voted on my polls to make Life Can Make You Smile after this, so I will do that. Life Can Make You Smile is after this. So anyways, thank you guys for watching, and I'll see you next time on Life Can Make You Smile song.